Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту щыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Бзылъхугъэхэм я дунейпсо махуэр ди къэралым и щӏыпӏэ псоми хуэдэу убгъуауэ ди хэгъэгуми щагъэлъэпӏащ. Иужьрей илъэсхэм Къэрэшей-Шэрджэс МВД-м и ГИБДД-м и лэжьакӏуэхэм хабзэ зэрахуэхъуащи, а махуэм и пэ къихуэу автомашинэ псынщӏэхэр зыгъэӏурыщӏэ бзылъхугъэхэм гулъытэ щӏэщыгъуэхэр хуащӏыр. Апхуэдэщ «Цветы автоледи» фӏэщыгъэцӏэ дахэр зиӏэу махуэщӏ пежьэ зэрыхуащӏар. Абы къэрал автоинспекцэм и лэжьакӏуэхэм щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэу хуащӏар езыхэм я нэӏэм щӏэт гъуэгум и шынагъуэншагъэм, хабзэм и мардэхэм къищынэмыщӏауэ, нэхъри нэӏурыт къащохъур рулыр зыӏыгъ бзылъхугъэхэм я дахагъэр. Зэрыжаӏэщи, дахагъэм дунейр къехъумэр. Апхуэдэу щыщыткӏэ рулыр зыгъэӏэрыхуэ бзылъхугъэм и сакъыныгъэр ауэми игъэтӏасхъэ хъунукъым. Гъэщӏэгъуэныращи, маршинэр здэжэм ГАИ-м и лэжьакӏуэм къыщӏигъэувыӏам и щхьэусыгъуэр гъуэгу хабзэ зэримыкъутарауэ къыщыгурыӏуэкӏэ, пщащэхэм я нэгум гуфӏэр къиувэрт. Ауэ я махуэщӏым папщӏэ удз гъэгъахэр ӏэрылъхьэ щыхуащӏкӏэ, зыпэмыплъа ӏуэху щӏэщыгъуэми теукӏытыхьырхэрт. Нэхъыщхьэр аращи, ӏуэху дахэ кърахьэжьар ГАИ-м и лэжьакӏуэхэм къадэхъуащ. Гъуэгум ирижэ пщащэхэм махуэщӏ гукъыдэж ирата къудейкъым, атӏэ ГАИ-м и лэжьакӏуэхэмрэ абыхэмрэ я кум гухуабэныгъэ дахэ къыщӏэзыщӏэушащ. Тхьэмахуэ кӏуам мартым и щым илъэсищэ ирикъуащ Къардэн Зэмахъшэрий къызэрыхъурэ. Политик, къэрал ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэр къыщыхъуа а махуэ дыдэм Черкесск къалэкум щиӏэ Первомайскэ уэрамым и деж зэхэтащ пэкӏу. Абы къыщекӏуэкӏам и гугъу къытхуещӏ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Первомайскэ уэрамым зи номерыр 102 унэм и гупэрат ӏуэхур щекӏуэкӏынур, пщэдджыжьыр жьапщэ щӏыӏэт, шыц уэси къызыпхидзт, ауэ абы емылъытауэ цӏыхухэр къызэхуэст. Ставрополь крайми мыхуэдэ ӏуэхугъуэ щекӏуэкӏын хуэдэурэ зэхыдох. Фэра къыщӏэкӏын хьэрычэтщӏакӏуэ къызэрызгурыӏуамкӏэ ара? Нтӏэ, Ставрополь дэт адыгэ купсэм игъэхьэзыра письмо губернаторым хуедгъэхьа, захуэдгъэза Залымхъэрий и махуэр ягъэлъэпӏэну, е Ставрополь почетный гражданин къратыну, бюст хуагъэувыну, мис апхуэдэ ӏуэхукӏэ захуэдгъэзащи, я жэуапым дожьэ иджыпсту. ӏуэхугъуэ екӏуэкӏыну пэкӏу хэгъэкӏ сыту апхуэдэ хэтыну пӏэрэ? Иджыри абы дрогупсыс зэрытщӏынум. Спортивнэ мероприятие дгъэхьэзырыну дыхуей, сабийхэр зэдэдгъэджэгуу абы и цӏэкӏэ. Итӏанэ бюстыр зэӏутхын жаӏэмэ, апхуэдэу цӏыху зэхуэтшэсу абы едгъэщӏын ди гугъэ. Къызэхуэсахэм яхэтщ республикэм и лӏыщхьэхэр, министерствэ щхьэхуэхэм я лэжьакӏуэхэр, къалэ интеллигенцэм щыщхэр, Къардэн Зэмахъшэрий и ӏыхьлыхэр. Ӏуэхугъуэр езыгъэкӏуэкӏыр Черкесск къалэ думэм и тхьэмадэм и япэ къуэдзэ Гъуэщокъуэ Иналти, ар кӏэщӏу къытеувыӏащ Зэмахъшэрий и гъащӏэмрэ и лэжьыгъэмрэ. Псом япэуи псалъэ зыхуигъэфэщахэм яхэтащ правительствэм и тхьэмадэ Уэз Аслъэн. Сегодня мы вспоминаем человека, жизненный трудовой путь которого олицетворяет целую эпоху. 100 лет назад родился Замахшери Касимович Карданов. Ветеран Великой Отечественной войны, советский партийный государственный деятель, настоящий патриот своей родины, ставший примером для целого поколения земляков. Къардэн Зэмахъшэрий щыпсэуа и зэманым и лӏыхъужь мэхъаджэт, фронтовик щхьэмыгъазэт, апхуэдэ ӏуэхущӏэкӏэт а лӏым иӏар зауэ нэужь лъэхъэнэ гугъуми. Апхуэдэхэращ зыхужаӏэр гъащӏэщӏэ ухуакӏуэ жэуэ, ирехъу ар цӏыхубэ хъызмэтым ехьэлӏами, парт лэжьыгъэр арами. Унафэщӏ къулыкъущӏэ ӏэнатӏэм илъэс 30-м щӏигъукӏэ пэрытащ, илъэс 90-кӏэ Шэрджэс, иужькӏэ Къэрэшей-Шэрджэс автономнэ областым и тхьэмадэу щытащ. Ставрополь крайм ди областыр хыхьэу щыщыта лъэхъэнэрати, мэкъумэш хъызмэт хэгъуэгу цӏыкӏуу щытар индустриемкӏэ, мэкъумэш хъызмэтымкӏэ областыр хуабжьу ипэ ищат, социальнэ ухуэныгъэшхуэхэр екӏуэкӏт, а псоми ящӏыгъут 90 гъэхэм и кӏэхэм зи хэкум къэзыгъэзэжа къэрэшейхэр псэупӏэкӏэ хапӏэщӏэхэмкӏэ къызэгъэпэщынри, ар и щхьэкӏэ и пщэ дэлъащ Зэмахъшэрий икӏи я нэхъыфӏхэм хуэдэу къызэфӏигъэкӏащ. Ставрополь крайм яшэжа нэужьи зыщалъхуа и хэкум пыщӏэныгъэ ядиӏыгъащ дунейм ехыжыху. Крайисполкомым и тхьэмадэм и къуэдзэу щыткӏэрэ. Край хэгъуэгум къыщыхъуа зэхъуэкӏыныгъэфӏхэр Зэмахъшэрий и цӏэм ирахьэлӏэ. Сыту жыпӏэмэ, хьэрычэтщӏакӏуэ жыджэру щыткӏэрэ, ӏуэхугъуэщӏэ куэдхэм я пашэт, зэфӏэхынри езым къызэфӏигъэкӏт. Ар нэсри къэсыжауэ политик, и депутат пщэрылъхэрати, къызэрыгуэкӏ цӏыхухэм я зэӏузэпэщыр егъэфӏэкӏуэным ехьэлӏауэ ицӏыхумэ, зэрызэфӏихынум шэч къытомыхьэми хъунут. Аращи, Совет къэралым и хэгъуэгу инхэм ящыщ зым и зэфӏэкӏхэр лъагэ зыщӏахэм ди хэгъуэгу цӏэрыӏуэр и курыкупсэм итащ, абы ди щхьэр ину дегъэлъагъуж икӏи аращ Къардэн Зэмахъшэрий и фэеплъыр ену ди гум илъын щӏыхуейр. Апхуэдэ псалъэ хэӏэтыкӏа защӏэщ утыкум щыӏуар. Правительствэм и тхьэмадэ Уэзым къыжиӏам пэджэжу щытащ Аргун Олег и псалъэри. Олег и адэ Аргун Пӏатӏэрэ Зэмахъшэрийрэ зэпыщӏауэ зэрыщытар игу къигъэкӏыжащ, я унагъуэ къыщихьэкӏэ цӏыхугъэ дахэ дилъэгъуахэр къызэхуэсахэм яжриӏэжащ. Адыгэхэм я нэхъыжь хасэм и тхьэмадэ Даур Бориси къыжиӏащ Зэмахъшэрий и къуэ нэхъыщӏэм зэрыдеджам къыхэкӏыу и щхьэкӏэ а лӏы губзыгъэм хуэзэнуи ицӏыхунуи лъэкӏыныгъэ зэриӏар. Къыхуриджащ мыпхуэдэ лъэпкъылӏ цӏэрыӏуэхэм я фэеплъ мыкӏуэдыжын щӏыну. Ар дыдэм тету къэпсэлъащ Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий. Жылагъуэ ӏуэхущӏэхэм къыжаӏащ Къардэн Зэмахъшэрий и фэеплъыр цӏыхухэм нэӏурыт яхуэщӏыныр, фэеплъ сын ди хэгъуэгум щыгъэувыным, Урам щхьэхуэхэм и цӏэр яфӏэщыным телэжьэн хуейуэ я пщэ къызэрыдэхуэр. Гукъэкӏыжкӏэ къызэхуэсахэм ядэгуэшащ журналист цӏэрыӏуэ Щакӏуэ Мусэлий. И кӏэри и пэри абы къипсэуар илъэс хыщӏ, ауэ а илъэс хыщӏым и кӏуэцӏкӏэ тхьэмыщкӏагъуэри пкӏууэ, зауэ гъуэгури пкӏууэ, щӏэныгъи зэбгъэгъуэту, узыщалъхуа щӏыналъэм и тхьэмадэ ухъуу, упашэу, угъуазэу упсэуныр, цӏыхугъэу абы зэрихьамрэ, напэу иӏамрэ, икърару хэлъамрэ. Ар нобэ абы щхьэкӏэ цӏыхухэм зэ модэкӏэ, зэ мыдэкӏэ уахыхьэмэ сыттэмэ, Къардэныр, Къардэным и гугъу сыт жо жаӏэу абы и цӏэ щыжаӏэкӏэ ар умыгъэщӏэгъуэн плъэкӏкъым. Сыту жыпӏэмэ, и дунеймкӏэ а зэрыпсэуа мащӏэм, И кӏэри и пэри илъэс хыщӏ абы къипсэуар. Ауэ усэлэту, ухъыжьу, ар пкӏуауэ икӏэм-икӏэжым цӏыхум я пащхьэ уитыфыныр, цӏыхум фэ еплъыныр, цӏыхум ухуэлэжьэныр, цӏыхум ухуэлӏыщӏэн жыхуэпӏэм куэд къешыу. Нобэ псоми абы и цӏэ щӏыжаӏэр а икӏуа зауэ гъуэгу къудейракъым, гуащӏэдэкӏ гъуэгум дей пщӏэнтӏэпсу ирикӏутар псыхэкӏуадэ зэрымыхъуар. Напэ иӏэу дунейм зэрытетар, цӏыхум пщӏэ хуищӏу зэрыпсэуар, ар цӏыхум ящыгъупщакъыми ара. Сэ нетӏэ сыкъыщыпсалъэм щыгъуи а тӏэкӏура сэ жысӏар. Ар Молэ Рашид хъыбар телъыджэу къысхуиӏуэтэжати, ар жумыӏэ хъунутэкъым. Инжыдж псыхъуэм гуауэшхуэ къыщыдэхуам щыгъуэ а Зеикъуэ нэрыбгэ пщыкӏузыр бгым ехуэхыу щиукӏыу а тхьэмыщкӏэгъуэшхуэ цӏыху цӏыкӏум къалъысам етӏуанэ махуэм къэкӏуа. Зеикъуэ къызэрыдыхьара унагъуэрыкӏыу дыуэ ищӏу яхуэщыгъуу Зеикъуэ дэкӏри къуажэр къызэхикӏухьри, нтӏэ махуищым и кӏуэцӏкӏэ Зеикъуэ хьэдэхэр ягъэтӏылъа а зэманым. Къэуври къажриӏа, Уэ си лъэпкъэгъу дыщэхэ, жиӏа, сэ сыволъэӏу, зы жэщ махуэ мы къэхъугъэ телъыджэм сабий хъушэ ибэ хъурей ищӏащ, жиӏа. Ди лъэпкъым хабзэ дахэ иӏа, тхьэмыщкӏагъуэ зылъысам ибэ хъуам ибафэ трамыгъауэу псэунуищи, Мы сабийхэм фи нэӏэ ятевгъэт, нэхъыжьхэми сыволъэӏу. Зэмахъшэрий мис абдей къигъэлъэгъуа цӏыхугъэмрэ напэмрэ, адыгагъэмрэ ар зимыуасэ щыӏэкъым. Сытым и лъэныкъуэкӏи цӏыхум хуэгузавэ, хуэгумэщӏри жылэм къыдыхьэ, Ставрополь къикӏ жылэм къыдыхьэ. Адыгэлӏым ищӏэн хуей щыпкъагъэр ищӏэри дэкӏыжауэ нобэ къыздэсым мес цӏыхум я ӏупэм тесщ а хъыбарыр. Пэкӏум и кӏэм фӏыщӏэ псалъэ щыжиӏащ Ставрополь къикӏыу Черкесск къэкӏуа Зэмахъшэрий и къуэ нэхъыщӏэ дохутыр цӏэрыӏуэ Къардэн Владимир. Абы къыздишат езым и къуэш Михаили, Урысей Федерацэм и Къэрал Думэм и депутатым и дэӏэпыкъуэгъуу лажьэр. Апхуэдэ къабзэу пэкӏум куэду щыӏащ Зэмахъшэрий и адэм и шыпхъухэр, и анэм и дэлъхум и бынхэр, ахэм я быныжхэр. Пэкӏур и кӏэм щынэсым фэеплъ пхъэбгъум и лъабжьэм и деж щагъэтӏылъащ къармэфибл удз гъэгъа плъыжьыбзэхэр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иужьрей зэманым куэд зрипсалъэ дунейпсо ӏуэхугъуэщ уз зэрыцӏалэ къекӏуэкӏым пэщӏэту ди къэралым къигупсыса «Спутник Ви» вакцинэр. COVID-19 узымрэ абы пэщӏэтыну псори зыщыгугъ вакцинэмрэ и гугъу къытхуещӏ медицинэ щӏэныгъэхэм я доктор, профессор Даур Борис. Жьэн узым еӏэзэ мы дохутыр цӏэрыӏуэм епсэлъащ ди редакцэм и корреспондент Къардэн Заремэ. Мыр сыт хуэдэ уз жыпӏэмэ, нобэ къыздэсым зэрыдуней хъурейм узыр дахэ-дахэу яцӏыхукъым. Езы вирусыр илъэс щэныкъуэ хъуауэ наукэм ецӏыху, ауэ мыхуэдэу гуауэщхьэуэ вариант къыщыхэкӏар мы илъэсра. Хуабжьу уиуцӏэпӏу, унагъуэм зыгуэрым къеуэлӏамэ е гъунэгъуу къепсу зыгуэр къыплъэӏэсамэ, узыр къыбубыдыну ауэдэ зэрыщытыр. Научно обоснованнэр вакцинацэра. Вакцинэр гузэвэгъуэкӏэ ящӏа вакцинэкъым. Мы Арысейм вирусологическая школа мэхъаджэ къыщӏэна, хамыгъэкӏуэдэжа мащӏэ тӏэкӏум ящыщщ. Советскэм къыщӏэна жыпӏа? Советскэм къыщӏэна, нтӏэ, нобэ. Ар уз куэд адэкӏэ-мыкӏэ Африкэм къэхъуми сытми, дэ ди вакцинэр япэ дыдэ нэсу ара зэрыщытыр. Болезнь Эбола жари Африкэм щыӏа. Апщыгъуэм вакцинэ япэ дыдэ зыщӏар дэра, Арысейра яхуригъэхьри, иджы ар зэращӏа, зэращӏ ӏэмалыр къахуэнауэ дэдейхэм псынщӏэу щӏащӏыфар ара. Зэрыкъэралу дуней хъурейм зэрагъэзахуэри, мы Арысейм ейр тӏэкӏу ягъэпудмэ яфӏэфӏу жаӏэ щхьэкӏэ, хамэ къэралу учёнэу щыӏэми, Ланцет жоуэ медицинский журнал мэхъаджэ щыӏэр ара псом нэхъ нэхъ журнал. Абы къытебдзамэ, значит, абы проверкэшхуэ иӏэщи ара. Абы къытрадза 90, 91, 95 эффективносту иӏэщ. Побочный минимальнэщ иӏэр. Нэхъыжьхэрэ нэхъ кунцӏ зэрымылъыжыр, нэхъ гузэвэгъуэ зытелъыр, нтӏэ зыхуэлъэр. Уи жагъуэ зэрыхъунщи, мы гъэм нэхъыжь куэд мыгъуи дунейм ехыжат, Тхьэм ахърэт нэху къарит, дэ уахуэгузэвэну, ди ныбжьэгъу куэди сэ си щхьэкӏэ дунейм ехыжа мы узым ихьауэ, абы щхьэкӏэ ӏейуэ согузавэ. Мы илъэсым щэныкъуэ нэхъыбэ консультировать сщӏыуэ къызахьэлӏэ, мэлъаӏуэ, мэгузавэ цӏыхухэри, дэ ягурызгъэӏуэфыр ягурызогъаӏуэ. Иджыри зэ захузогъазэри, мы узыр е урисымэджауэ, укъыщӏидзыжауэ иммунитет къыбощтэ, е вакцинэ зыхыболъхьэри, абы уи псэр егъэтыншри, илъэскӏэ умышыну узригъэкӏуэну ара зэрыщытыр. Илъэскӏэ жыпӏэр? Илъэс. Итӏанэ илъэс къэс зыхэтлъхьэн хуей ара? Нобэкӏэ илъэс мы Новосибирск ящӏам илъэситӏкӏэ идзыну жаӏэ. Ахуэдизрэ амыхуэдизрэ зэрытцӏыхунэр Къэтпсэуа иужькӏэ. Нтӏэ, а илъэсыр тхьымэ, тӏанэ Тхьэм делъэӏун, иджыри зэ къытхуэпыдзэ жытӏэнщи. Нобэкӏэ тцӏыхукъым адэкӏэ зэрыкӏуэнур. Мы узыр ара зэрыщытыр. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритӏ-пщӏы секундым икӏуу. Махуэм градусихкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуплӏым нэс щӏыӏэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусищкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутӏ щӏыӏэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусихкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусих щӏыӏэу иӏыгъынущ. Нобэ Черкесск и деж пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм градуситхукӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуз щӏыӏэу иӏыгъынущ. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Он хорош собой. Его черты высечены самой природой, а врожденные величие, стойкость и благородство – ценность в любом городе и на все времена. Диван Ричард – сердце вашей элегантной обстановки. Ангажемент. Город Черкесск. Улица Октябрьская, 392. Классика жилых кварталов. Весна будет чудесной. С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Дарите эмоции. 585 «Золотой». Внимание! Долгожданное открытие Кисловодского цирка с 13 марта. Садово-огородный центр «Симбат» предлагает все для весенней посадки. Семена, удобрения, укрывной материал, средства для весенней обработки сада. Ждем вас по адресу Черкесск, Балахонова, 70. Телефон 21 70 71. Биберленд. Миру сыр. Продается участок 15 соток в селе Первомайское, улица Молодежная, 58. Цена договорная. Телефон 8 938 034 85 23. Требуется специалист по работе в сфере коммуникации на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и широким кругозором, ждем ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и адыгэ редакцием кърегъэблагъэр дикторрэ журналистрэ зи ныбжьыр илъэс 20-м блэмыкӏа адыгэбзэр тыншу зыгъэшэрыуэ щӏалэхэмрэ пщащэхэмрэ. Щӏэплъыкӏыныгъэр щекӏуэкӏынущ телестудием и деж. Зыкъытхуэвгъэзэфынущ мы телефонхэмкӏэ. Сыт хуэдэ лъабжьэ иӏэ си унагъуэм, си лъэпкъым? Си лъэпкъ жыгым и къуэпсхэр ишэщӏкӏэрэ лӏэщӏыгъуэ дапщэ пхырыкӏа? Си тхыдэ лъагъуэр дэнэ къыщежьэрэ? Сыт я щыӏэкӏэт си адэжьхэм? Си лъэпкъым и тхыдэмрэ хэкум и тхыдэмрэ сыт я зэпыщӏэныгъэ? Хэкум и псэукӏэр ефӏэкӏуэным си лъэпкъ тхыдэр сыткӏэ сэбэп хъуат? Дауикӏ, фэри фыхуейуэ къыщӏэкӏынщ, фи адэжьхэр лъэхъэнэ бжыгъэкӏэ я щӏэиныр ирагъэфӏакӏуэурэ, тхыдэ гъуэгур ягъэщӏэращӏэу зэрыпсэуар къэфцӏыхуну, жыфӏэжыну, псоми наӏуэ яхуэфщӏыну. Къэрэшей-Шэрджэс телевидением и адыгэ редакцием фхуигъэхьэзырыфынущ фи лъэпкъ тхыдэм и къекӏуэкӏыкӏам теухуа телефильм. Зыкъытпыфщӏэ мы телефонхэмкӏэ. 1390 гъэм Къэрэшей-Шэрджэсым и еджапӏэхэм къыщызэӏуахащ «Точка роста» фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ купсэхэр. Ахэр къэралым и лъэпкъ проектым хеубыдэр. Мы ӏуэхур къызэрызэрагъэпэщам теухуауэ девгъэплъ. Мы ӏуэхур къыщрагъэжьа 370 гъэм ди хэгъэгум и еджапӏэ 70 егъэджэныгъэ купсэхэр къыщызэӏуахат. 390 гъэм Къэрэшей-Шэрджэсым иджыри апхуэдэ купсэ 93 щаухуащ. Ди хэгъэгум егъэджэныгъэмрэ щӏэныгъэмрэкӏэ и министр Кравченко Иннэ мы махуэхэм зэригъэнэӏуамкӏэ, 231 гъэм нэс ди хэгъэгум и жылагъуэхэм дэт курыт еджапӏэ 200-м нобэрей зэманым къыщагъэсэбэп бжыгъэ техникэкӏэ зэгъэпэща «Точка роста» купсэхэр къыщызэӏуахынущ. Ар ӏыхьэ бжыгъэкӏэ гуэшауэ пэшитӏу зэхэтщ. Зыр классщӏыб лэжьыгъэм нэхъ хуэунэтӏауэ гъэпсащ, ныбжьыщӏэхэм зыщагъэпсэхун, шахмат здэджэгун, зызэпсэлъэн щӏыпӏэхэр хэту. Адрейр нобэрей зэманым къежьа цифровой оборудованиемкӏэ узэдауэ, ныбжьыщӏэхэм зыщагъасэу, математикэ, информатикэ, ОБЖ предметхэмкӏэ къагъэсэбэпыфу щытщ. Къуажэдэс сабийхэм я егъэджэныгъэм щӏэгъэкъуэн яхуэхъуну купсэм щылэжьэну егъэджакӏуэхэми мыбдеж зыхуэныкъуэну щӏэныгъэри дистанционнэу зыӏэрагъэхьэр. Гурыӏуэгъуэу зэрыщытщи, анэдэлъхубзэр нэхъ хъумэгъуейщ лъэпкъ зэщымыщхэр зыщыпсэу жылагъуэхэм. Атӏэ фӏыщӏэ хухэха яхуэфащэщ зыми емылъытауэ лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэр зыӏэщӏэзымыгъэкӏыным хущӏэкъухэм. Девгъэплъ Къэрэшей къалэ округым хыхьэ Малэ Курганэ жылагъуэм дэт курыт еджапӏэм щытетха теплъэгъуэм. Курганэ жылагъуэм нобэ зэрихьэ фӏэщыгъэцӏэр къыщратар 1792 гъэращ. Абы ипэ абы еханэ шахтэкӏэ еджэхэу щытащ. Япэм нэхъыбэу мыбдеж щыпсэухэр Хъумэрэныжь къуажэмрэ Орджоникидзевский жылагъуэмрэ къиӏэпхъукӏахэрат. Къинэмыщӏауэ, мы щӏыпӏэр псэупӏэ яхуэхъут шахтэм щылэжьэну нэгъуэщӏ къуажэхэм къикӏхэми. Апхуэдэу зэхэпхъауэ, зэгурыӏуэу, нобэр къыздэсым мыбдеж щопсэухэр Къэрэшей-Шэрджэсым щыщыӏэ лъэпкъхэм къахэкӏахэр. Ар нэрылъагъущ Малэ Курганэ дэт курыт еджапӏэм щеджэхэмкӏэ. Шестая шахта щӏыжаӏэр мыбдей шахтерскэ поселокыу щыта. Хьэбэз районым къикӏми, Джыгута лъэныкъуэмкӏэ къикӏми, вот сэ сызыхэсыр абазэ унагъуэр, ахэр Къубинэ къикӏауэ мыбдей къыдэнэжри ауэдэу псэуа. Урысхэр нэхъыбэу, ауэ зэхэтхъуауэ. Сэри адрей къыздэлажьэхэри зэи дегупсысакъым. Мы сабийр я унэм дей сыт хуэдэбзэт зэрыпсалъэр хьэмэ мор. Зы унагъуэ хуэдэу, хуабэу, щабэу, школыр инкъым, къуажэ цӏыкӏур инкъыми, псори зэроцӏыхухэ, бзэ зэрыпсалъэракъым нэхъапэр. Цӏыхугъэ яхэлъу, жыпӏэр зыхаубыду ди сабийхэр зэрыщытыр ар я унагъуэм къикӏ хуэдэу къысщохъури, арагъэнт зэзгъэзэгъыр. Адыгэбзэкӏэ егъэджэныр мы школым япэу къэзублар Жаншор Светланэщ, ауэ илъэс бжыгъэфӏ хъуауэ сабийхэм щӏэныгъэ язытыр Хьэту Анетэщ. Тотх нобэрей числор мазаем и 70, класс лэжьыгъэ. Фигу къыдогъэкӏыж хьэрф ку зэратхыр. Псалъэхэр дотх куэпшэ. Хьэту Анетэ анэдэлъхубзэр хъумэнымрэ щӏэблэм ар ягъэщӏэнымрэ фӏыщӏэу бгъэдэлъым и зы щапхъэщ 302 гъэм абы Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэм и саугъэтыр къызэрыхуагъэфэщар. Урысыбзэ фӏэкӏ зымыцӏыхуи къокӏуэхэ. Урысыбзэ защӏэкӏэ псалъэху, ауэ тӏэкӏу гугъу дохьхэ, зрагъэщӏэжхэ, псалъэу щӏадзэжхэ. Мис мы иджысту мы классым щӏэсхэм езыхэри куэд хъукъым, ауэ иныкъуэр жыпӏэми угъуэщэнукъым урысыбзэ защӏэкӏэ мыхъумэ мы псалъэу къытхуэкӏуахэт. Вообще классу хъуам арахэ. Сабийхэр урысыбзэр нэхъ къыхахри, урысыбзэкӏэ зэрыпсалъэхэр иджыпсту. Ауэ абы щхьэкӏэ къэмыну янэ-ядэхэм къагъакӏуэ, ирагъаджэ, къадоӏэпыкъухэ. Зи сабий езгъэджэну зыхуэмейхэр нэхъ мащӏэхэщ, ауэ ахуэдэ къытхэмытамэ нэхъыфӏт, пэжу жыпӏэмэ. Анэдэлъхубзэр зэгъэщӏэным хущӏэкъу еджакӏуэхэм ящыщ Дзэмыхь Имран. Сэ школым сыкъыщыкӏуам сэ адыгэбзэкӏэ сыпсалъэт, ди унагъуэри мэпсалъэ. Урысыбзэ вообще къыхагъэхьэкъым. Ударение япэ пычыгъуэм тохуэ. Макъу, лъы, у, а, сы, а. Хьэту Анетэ хуэдэ егъэджакӏуэхэм я фӏыщӏэщ, дауэ ӏуэху гугъу куэд емыпхами, зэш зымыщӏэу анэдэлъхубзэм и мыхьэнэр ныбжьыщӏэхэм ягуригъаӏуэу и лэжьыгъэр зэригъэпсым. Сабийм псалъэхэм я мыхьэнэхэр къыщыгурымыӏуэкӏэ, щимыщӏэкӏэ, къыжыӏэжыным гугъу дохь. Урокхэр зэредгъэкӏуэкӏыр пэжу жысӏэнщи бзитӏкӏэ. Адыгэбзэкӏэ яжетӏэу хъуар урысыбзэкӏэ яжетӏэжурэ къыщыщӏадза къудейм, сыту жыпӏэмэ бзэр зымыцӏыхум адыгэбзэкӏэ уеупщӏкӏэ къыбжиӏэжынфыни щыӏэкъым. Абы щхьэкӏэрэ япэ кӏыщӏэ урокхэр бзитӏкӏэ идогъэкӏуэкӏ. Яжетӏэу хъуар урысыбзэкӏэ къагурыдгъэӏуэжурэ. Итӏанэ езыхэри йосэри третий класс, ещанэ, еплӏанэ классхэм дей тӏэкӏу нэхъ фӏыуэ къагурыӏуэу, нэхъ къаймыхьэлъэкӏ мэхъу. Адэкӏэ нэхъыжьхэм, ну, къытхэтщ зи анэ адыгэбзэ зымыцӏыхуу, там. Сэ сцӏыхурэ, е я анэр къэрэшейуэ, е я анэр абазэу щытмэ, ахуэдэхэм тӏэкӏу нэхъ гугъу дыдохьхэ, къадэмыӏэпыкъуфмэ. Малокурганэ жылагъуэр адыгэ къуажэхэм пэжыжьэу щытми, анэдэлъхубзэм теухуауэ республикэм сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ ирамыгъэкӏуэкӏми, жыджэру хэтщ, сабийхэми саугъэтхэри къахь зэпыт. Къыхэгъэщыпхъэщ Хьэту Анетэ ди хэгъэгум иджы дыдэ адыгэбзэкӏэ къыдагъэкӏа тхылъхэм и гуащӏэ зэрыхилъхьар. Ещанэ, еплӏанэ классым селэжьа сэ Къантемыр Баблуцэ ди унафэщӏу, абы тхылъхэр зэрыттхын положениехэр дигъэцӏыхуа, абыхэм я щапхъэ зэрытыпхъэхэр къыдгуригъэӏуа, дызэрелэжьын хуейм дыхуригъэса, ауэ сытми къыщӏэддзу нобэ тхылъ дытхыну жоуэ нэуфӏыцӏщхьэрыуэу къыщӏэддзакъым. Тхылъхэр 2002 гъэ лъандэрэ литературэмкӏэ къыдэкӏхэт ди республикэм и дей. Второй етӏуанэ классым къыщыщӏэдзауэ епщыкӏузанэ классым нэгъунэ методичкэхэри, тхылъхэри псори диӏэхэщ. Димыӏэр адыгэбзэрат гугъу дыздехьри, букварымрэ етӏуанэ классым я тхылъымрэ илъэс кӏуам къыдэкӏа. Мис иджы мы гъэм ещанэ классымрэ еплӏанэмрэ ям къыдэкӏа. Етӏуанэ классым и дей рецензенту сыщытти, зы тхылъ хьэлэмэт сабийхэр ебгъэджэну къаймыгугъуэкӏыу тхылъ хьэлэмэт дыдэ хъуа. Иджы дролажьэри абыхэм тфӏэфӏ дыдэу сабийхэми нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэну къаймыхьэлъэкӏыу. Анэ-адэхэми апхуэдизу псалъэхэр къыдгурыӏуэтэкъыми, мыр зэрытщӏыныр къыдгурыӏуэтэкъыми жамыӏэу яфӏэфӏ дыдэу дролажьэхэ. Къэрэшей-Шэрджэсым къыщыдагъэкӏа адыгэбзэ тхылъхэмкӏэ нобэ еджэр езанэ, етӏуанэ классхэм щеджэ сабийхэращ. Ещанэ, еплӏанэ классхэм папщӏэ тхылъхэри щыӏэщ, ахэмкӏэ ди хэгъэгум ирагъэджэн щыщӏадзэнур къэкӏуэну еджэгъуэ илъэсыщӏэращ. Хьэту Анетэ зэрыжиӏэмкӏэ, а тхылъыщӏэхэм ди хэгъэгум щыпсэу адыгэ сабийхэм бзэр нэхъыфӏу ягъэщӏэнымкӏэ хуабжьу щхьэпэнущ. Кушпэ Маринэ, Бастанов Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Налшык къалэ махуитӏым къриубыдэу самбэкӏэ Ищхъэрэ Кавказ щӏыналъэм и хэгъэгухэм я лӏыкӏуэ ныбжьыщӏэхэр ехьэехуэшхуэм хэтахэщ. 203, 202 илъэсхэм къэхъуа ныбжьыщӏэхэу 192 утыкум щызэпеуахэщ. Абдежым щехъулӏащ Ботэщей дэт Нарт спорт еджапӏэм щыщ Агъыржынокъуэ Алий. Бэнакӏуэ щӏалэмрэ и гъэсакӏуэ Уэз Мухьэмэдрэ ди лэжьапӏэм и хъыбаргъэӏупӏэ купсэм къытхуеблэгъахэщ. Япэ увыпӏэ место къэзыхьар Алим Агажноков, етӏуанэ увыпӏэ къэзыхьар Михожев, Черкесск щыщ щӏалэ цӏыкӏу. Ещанэ увыпӏэр къэзыхьахэр абазэ щӏалэ цӏыкӏухэщ. Алим дапщэрэ алэрыбгъум техьа, сыт хуэдэ хьэлъагъыра здэбэнар? Алим утыкум тхуэ ихьа, 42 килограмм бэнащ. Нэхъ къехьэлъэкӏа схваткэу сэ слъытэр пэвэ дыдэу щыбэна схваткэращ. Ар дэнэ щыщт? Ар Дагъыстаным я щӏалэ цӏыкӏут. Абы текӏуа Алим 2-0. Адрейхэр нэхъ спокойну, нэхъ адекватну, нэхъ уверенну акӏэ къыхуэнэжа схваткэм щыбэна. Нтӏэ иджы сыт къыфпэплъэр, адэкӏэ сыт жыпӏэнур, дауэрэ зывгъэхьэзыррэ, сыт щыгъуэ Урысей зэпеуэр щыщыӏэнур? Урысей зэпеуэр майм екӏуэкӏыну Нижний Новгород дей. Иджысту абы хуэмурэ зыгъэхьэзырын щӏыдодзэ. Абы хэхуахэр, япэ увыпӏэ къэзыхьахэр, етӏуанэ увыпӏэ къэзыхьахэр абы дыкӏуэну зыдогъэхьэзыр. Мис майхэм дыкӏуэну и соревнованием мис нэхъ серьезно мис тренировкэхэр тщыну махуэ къэс. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, фӏыкӏэ.